ma võiksin talle tihemini tänu avaldada. Ma oleks pooltkine edukas, tugev ja sihikindel mees, kui teda ei oleks kõrval. Iga kuninga, aga kuninganna. Need on väga ilusad sõnad. Teevad kogemaks. Take a breath, open your eyes, it's a beautiful light. Take a step, arms out wide, into the sunlight. Do you see what I see? There's a glow all around. I can feel it in the air, it's like magic. Iga mõte, mis te mõtlete või mõtlemata jätate oma kaaslasele. Iga sõna, mis te ütlete või ütlemata jätate. Iga südame hoiak. Iga koos või lahus veedetud päev saab olla just üks ehituskivi selles abielus. Öelge iga päev midagi ilusat teineteisele. Olge teineteise suurimad fännid. Vahvust on, et te olete enne ka teinud, aga Hardis on saanud esimest korda ma seaduslikult laulata, et Hardi kasvas. Pingeda maad ja hakkame vaikselt pihta siis. Kes see kurat ämmalt nõus olek küsib? Äialt küsitakse! Ja Arvi, see on nii tubli poiss, teeme ära, et väga hea plaan, et talle on labeleid meidu. Aasta tagasi laskusin põlvini ja siin me nüüd oleme.